Ngai na Tata muntu bo moko. Kimbanguisme oye! Tomoni Tata. Tata aye ye moko te. Pamba te yaya na biso asi alaka biso yango. Nakokende kosengela bino mosungi, Molimo Santu. Ngai mpe nakotika bino te. Nakozala na bino tii na suka ya ekeke. Miso na biso kaka eza ya kokufa. Sinon biso ba kimbanguiste, biso ya ngani te, tozali plus que trop riche. Ngai nalobaka yango, tozokende kobomana na biso pamba mpo na or, mpo na diamant, mpo na cuivre. Bazokobosana que oyo eleki bomengo ya bomengo eza nango na Kongo Central, na République Démocratique du Congo, pamba te mokeli ya nyonso oyo tozobomanela, Tata Simon Kimbangu, bongele meso. Au lieu tobomana na biso mpo na koluka Tata Simon Kimbangu, biso tozobomana na biso mpo na koluka or. Pasi. Tata Mwanda Velela kayiza mu Nkangala kaka ko. Wakulumuka ye luyalu lwandi lwa zulu. Twena kintwadi ye Tata Mfumu a Mbanza, Tata Nlwengisi, Tata Nsongi a Nzila. Sinzidi diasiswa mu Yelusalemi, tuka muna 1921 kasiswa. Kakala nkengidi a Yelusalemi, ntungisi ye mviengisi a Yelusalemi. Yandi mpe mbangi ya kimona-meso mu mawonsono maviokanga mu Yelusalemi, kadi yandi mfumu ya Yelusalemi. Tulombele kwa Tata Mfumu a Mbanza, ututelamana beto bana twakuvana kiambote. Faki. Bika twakubikeno moko, twavana se dieto, Tata Mfumu a Mbanza, kiambote, mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela, se dieto lendele ko kuvwanda. Mu zola kwa Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela, mayangi mena ye kambi dia bantu, bu beye Mfumu i Nzambi, i kambi di kakisodila mu vwa dio. Beto tu bankwa nsambu. E kuma nsilulu za Mfumu eto Yesu Kristo, vo kwenda kakwenda, kenda kutulombela Nsadisi, Mpeve ya nlongo ya kedika, Ilemba ni nza tambula, kadi kaka nzeyi ko. Zizi lungana na mu beto, kanda dia ndombe diavwezuka. Ku Bakongo Bangu, ku mongo wa Mbanza Mbola, Nkamba, dikitukidi vo Yelusalemi dia mpa. Tuka le 12 septembre 1887, Tata Simoni Kimbangu, Mwanda Velela Nzambi, ntinu a mintinu, nsemi a zulu ye ntoto, wakulumuka ye wena yeto kintwadi nate lumbu kia unu mu Yelusalemi. Kanokene nitu ko ye ka kayoyele mpe ko. Bu kakadila, i bu kena, i bu kana tatamana kala, kadi yandi i Nzambi. Nzambi ya mvitila ku ntu ka yena ko, e Nzambi ina landa ku nima andi mpe ka yena ko. Yandi kaka. E luvuvamu lututi tomba mu nza. Tata Simoni Kimbangu.